Lamka Talk entute tengteng na vek un a thak in chibai. Tuna hiai quarantine center ah ka om lellel a, hiai mun ahihleh hiai a i muh bangin a Lamka South TD Block, New Lamka ahi a, hiai a tuna hiai ka kiang ah Pa Thanglianbel, Chairman Khominthang VA a om a, amah toh houlimna saulou i nei ding a, hiai a bangchibang a pan ana la ua, bangchibang a hiai a hongpaite ana kem a, ana enkol ahi ua chihte entute'n thei ut ngei dia gintak ziakin amah toh houlimna saulou chik i nei di. Pa Bel, tuni hun hoihtak non piak ziak na tungah kipahthu kon gen masa pen a. A masa in a hiai tua hiai TD Block sunga state dang akipan hongpaite mi bangzah khong hong kinga khat ta dia leh? Hong kinga himhim maw? Hong kinga himhim a chu tampi hong kinga, 200, 300 hong tung kha ta di. Oh. Ka gintak dan a maw. Hilele a khen a giak man lou a, hiai a pang a kinawn dok bang leh om maw. Bus nih leh thum khong a nawn dok zel, huchi khong a pai khia, a khen chiang a ambulance khong a nawn dok zel. A khen chiang a doctor te gari khong nawn dok zel huchi a. Hiai a khente giak man lou, a khente chu a giak sa leh kinawn dok, kinawn dok in. Hong tun dandan chu tampi 200, 300 chu hiai san hong lut kha di maw. Hilele en huai a list in a kila man lou. Kila lou maw. Doctor ten sizing a bawl huai chiang a SDO in sizing bawl maw. Chia BDO a pa maw, SDO ka chih Ginmuan in kha sizing bawl zel chia podok podok mai. Ahihleh huchi ahihna lailai a kha tuni chiang a ni li, ni li hiam kha hiai a an kipe ta. Tuni a ni li ni maw. Hita hi. Oh, ni li, a ni li ni ta maw. Tuna hiai nang lametna dan in a mi bangzah bang hiai mun a hong kinga zou lai din na gingta leh, hiai mun kha a center deuh dan a, a lak uh i voi maw, hiai mun apan a nawn khiak zel chih dan i voi maw na gen dan. Hiai bang ahihna tulel in a mi bangzah om zou ua leh? Tulel a kha numei 16, pasal 17. 33 maw. Mi 33 om uh maw. Khominthang in a bangchibang a pan ana la na hi ua chihte non gen thei diam? Hiai kha, Khominthang in kha, hiai Covid toh kisai a kha, thu hong tun tung lai a kipan in, antang tasam pai chiang in a, huai hita hi aw, tua hiai khualgam apan a state puang pai dite maw. Huaite bangchibang a na enkol di a, ei taksamna nek leh tak a bangchi a enkol di a chih authority in kha patauhna naktak a kineih lai in a, bangteng hileh hiai a kha Covid toh kisai a sub committee khat i bawl khiak a. Authority tungtawn a maw. Authority kiang hiai kipo theilou, kipo zoulou di hi. A government lam a ahih chiang authority in ahih thei tan a panpih di. Himahleh leng hiai kha i veng sung a a tam thei lam i kizat kei leh authority member 15 khong, 13 khong in kipo zoulou di hi chihna. Huai kha panlak di dan ana kigelgel in chin, hiai a kha committee, YPA, PTC, EBC, NTBC, huai chiang in a PCI chih bang maw. Ki om in huai chia ASHA, Anganwadi. Huai tengteng lak a kha mi nih nih khong a committee member dia kiguang in chin, huaite pen kha tuni a, huaite kha OB a kizang maw. Huaite lak a kha kei authority chairman ka hih toh kiton in a, tua a Covid a leh chairman in hon zang ua maw. EBC a local finance pen kha secretary in ka zang ua maw. A dangte leh chu a tuamtuam ai chia, portfolio ka pia ua. YPA a president pen kha, hiai Covid chairman vice a koih suk in maw. Huchi dan a, ana kipua ka hi ua. Huchi lailai in a, hichibang, hichi a kha kipuak lailai ua kha, bangmah kou ka hih thei uh, hichi hiam kou ka bawl thei uh, om hetlou hi napi in tuni tan a kha mohpuakna sang tak hong tung in, kou leng, tu zing tan a leng meeting ka nei tou zel lai ua, huchi lai in a, ka na kinepna dan uh chu, bangteng hileh hiai kha government a hi hi'n maw. Bangteng hileh hiai kha government in hon hih bangbang po zou di in a, ei leng pan dan i hang in, government lam a leng naktak in a, hiai kha non taisan lou di hi. ngetna bawl ni chih hi thupha sik bang ka nei ua, huai khong kha kan tua kan na paina lellel dan uh ahi chih hi kon pulak di. Khominthang a kipan in a maw, Khominthang a teng state dang a kipan a hong pai di mi bangzah khong om zaw a leh? Khominthang mi himhim maw. Bangzah ta kho so. 40 leh chih zaw hi'n ka thei ka chi. Hilele a om himhim, a Khominthang a mi himhim a om chu tam a tam hilele. Tu taka ken huai kha lawmte ka na bang khat chet ka ken a form ka tawi kha kei a maw. Hilele kei a na theih dan a chu tua hong pai khe dia ka na zak lellel te chu 40 vel hi ahi ve. Oh, amaute bang hong pai ta leh uh maw. Tuna hiai mun a, bang a omna di kiningching in a quarantine center a kidaih zou diam? Kidaih zou di hiai kha. A ziak chu tun leh SDO, BDO pa maw. Huai kiang a kha leh heutu lian tuamtuam tun MLA te, doctor lamte khong kiang a leh, hichibang kithuzak tou den in hi. Kou vengte kha kou mau kep khakna mahmah om di chih maw. Huai kha ka duh thusam uh ahi a. Huai ban ah ka nget ut lai uh chu, tua hiai a ni 14 om ban ua leng, huai hong om nawn di pen leh hiai mah hon om suaksak leh uh chih bang kha ngetna kha ka bawl beh ut lai uh ahi a maw. Hon phalsak uleh. Huai tan ka na tup uleh ka na ngim uh ahi chih leh ka gen lang uh ta. Tuna hiai mun a omte maw, nou etkaina nuai a om ahihna uh bang a an nek khong ahihkeileh tua nou khua pan a hong pai dingte bang leh an nek chihte khong a poimoh tuamtuamte uh bangchibang a hi uh e? A sungkuante hong pe mai uh hia? Hiai pen chu kou veng mi hilele, veng dang mi koi bang mi hilele, hiai mun a, hiai a waiting shed a kha an ka huan ua. Huai an ka huan ua. Ni khat a nih vei di dan in maw. Huchiin a, BDO sap pan kha an na na piak duh hon chin chin huai ziak a huai an zing leh nitak a ana pe zel. Mi a tam leh tam huan, mi a tawm leh tawm huan. Huai hi mai. Oh, tua hiai ante kha nou koi apan a na lak uh, meh di khong sen nangin ahihna maw, nou VA in a na puak khiat mai uh hia? Hi VA in puak khe lou in, tua hiai BDO sap pan maw. Bill ka lak bangbang hon piaksak zel. Oh, mun khenkhat, chih chu mun khenkhat quarantine center a te kha haksatna hichibang tuak ua, tua nou a hichibang a tuak theihna hihna ua, hampha diak na hi ua maw. Tuna mi khat a 200 chihte khong a kigente kha a tangkha om nailou e, tutan a ka houpihna te uh maw. Huai toh kisai nou la, huai dan kamchiam i chi hiam, huai dan om lam na thei uh hia? Ka thei ua. Ka thei ua hileleng huai chu a mi a omte'n leng mu nailou in ka thei a. Mu nailou maw, kuamah a mu om nailou maw leh. Tuna maban a bangchibang a panlak tou zel na sawm ua leh? Hichi dan panlak di chih dan leh gen khol thei omlou ei khongte'n kha. Idea kineilou hilele a hong tun zui a. Tun doctor te khong in hon thuzak hiam ahihkeileh, hiai sap pa bang in hon thuzak maw. Huai hun chiang a hiai dan pan na la uh a chih bangbang a la tou zel mai. A ziak chu tu bang a leng, zantak bang leng, Doctor Liangomuan maw. Huai in kha ka lup di kuan a kha hon phone in chin. Pa Belei, hiai central a te kha, hiai Saikot lak a di mi guk ka na pokhe du aw chia, ken leh, aw, chin, huchia dawng in, huchia ana pokhe zel. Ahihleh hong lut di chiang a leh tua dan a, mi hiai zah hong lut di hi chih kizaksakna om zel maw. Huai chiang a, a chih dan hong lut noinoi zel. Huaite a lum ana hawm ua chih leh hawm di mai, hawm nai kun an hua, a kong apan in i sai zing i bawl di chih leh bawl di hi mai. Huai chu kisak kholhna hi mai. A dang vision neilou. Huaite hun in a bang a tua zuih dia kigen dan tuamtuam, kikak deuh ding, ahihkeileh kisukkhak lou a om ding chihte tuamtuam te na zui thou hia leh? Ha, zui thou. Tu bang leh lum, hiai lum a kha, a tuang a giakte kha chia, kikak pipi a kikoih maw. Huai chia hiai a te khong ahihleh nupa hong pai kha te chu, nupa i chia khen bual om. Huai lam a leh giak khawm, hiai a leh giak khawm hi mai. Ta neite leng a ta toh giak khawm hi mai. Huai dan deuh in hi ka hawm ua. Huchilou. Tangval bang leng huai lam a sepna uah sikul va kai khawm hi a, bang a na va sem khawm te a gali leng tuang khawm uh. Au chih chiang huaite pen om khawm sak mai. A tuam a mun tuam tuak a gali tuam hong paite pen gawm lou. Amau a tuam a koih zel mai. Amau deihte na ma kou tui chia kisukha sa maw. Hiai a le hiai apan a hichia om khawm keu chite tata khau chia om in. Huai dan a kipaipih in chin. Huchilou ngal bang hiam, kou tu a government deih bang a huchia a tuamtuam a bang, meter te a huchia kikak di dan maw, bawlsak zel. An ka hawm chiang ua leng, ya step a, a tung teng kha, ein thakhat a theih khol lou, chi mai ni kisa khol lou ang tung ei chiang un a, amau lan ngol thei lou. Huchi chiang in a hiai a, step a, a tungnung pen a, kuang 10 bang kibual in, ahihkeileh 11 bang kibual in. Hiai step a bual dim suk in, a tungnung pen thuk masa, thuk masa, thuk masa in, hiai a nuai nung tan bang a hi, huai a huchia hi, huchiin kha an ka pe zel ua. A vek a ka thuk di tengteng ka thuk zoh chiang ua, huai a chi leh malta deih tia di a tuam a koihsak. Huaite chu a val teng kha, a val hita mai. Huchia kha amau khat khat hong pai a la un kou paisan. Huchia kha an pia. Ahin tun zan halap nitaklam dak 1 akipan in information ka kipia, inn lam chiat a kuang ana ngen un lan. A kisukha di kituan lou, huai a kong, kou kong pang du hin. Huai pang din, huai a nou na kuang na doh du chia. Kei va pe di maw. Huai kou van teng mah tawi kik, amau mau van teng mah tawi kik, huchia kikhen zel. Chia kisukha lou a pang. Huai chu ka dinmun uh e tulai takin. I houlimna a tawpna pen ding in a, hiai virus toh kisai a leh hiai quarantine center toh kisai a maw, i theih tuak khenkhat, entute adia theih tuak na sak khenkhat omte non gen thei diam a tawpna pen ding in a? Entute adia theih tuak ka sak ban a i zuih dia hoih ka sak. Hiai a state puang paite kha, ei hiai lam a omte i hai mahmah mai a maw. A chihna chu, ka chihna san chu i tanaupa, i tanunu, i pa hiam kha a van hong pe di a kisa. Ahihleh huai apan a gamdang apan a gam a van hon puakte lak i sawm pen hi haihuai ka sa. Khatna maw. Huai chiang in a, an i va kipia a. Tunin leh lawm dangte te kiang khong leh ka va pha thou a, huchi chiang. An i va kipiak chiang a, i tiffin kha rotation sak dek mawk. Huai kha dik lou ei chu. Huai pen kha i kipiak leh aman honsa tawi di khat in honsa, sukha lou a but suk di chu. A kikhek lou du maw. Huai kha i van a kikhek lou di. Huai kha chin tuak ka sa a. Huai chiang a chin tuak ka sak nawn mahmah khat kha. Bang hiam, hiai kha office hi ta in chin. Hiai mi, authority hiam, a YPA hiam, a kua hiam khat duty, ahihkeileh security hiam duty ana om a leh. Huaite hi dong masa in a. Kong lut thei diam, ka sanggampa van di, ka nu van di chi'n hi dong masa leh. Tua dong leh dong sese lou. Phu a gal a phone kibawl in hong pai uh chia. Va kipe dek mawk, va kisang dek mawk, va kichibai dek mawk chihte kha om kei leh maw. Huai hi deihhuai ka sa petmah. Ken ni li khong ana kol ta, hong tun zan ua kipan a, sun li leh zan nga chih di bang chu hong pha thei di hita maw. Huchi chiang in hi hiai ka na tuah mahmah uh hia. Hiai kha, i kikawm tuahna kha, ei hiai a Lamka zang na omte leh, huai a gamdang a va om zaw deuhte kha. I van himhim kikop nai kei leh. Chih chu kei ka deihdan ahi. Huai zui thei leh ka deih ahi. Kipahhuai mahmah e Pa Bel. Tua i houlimna uh Pa Bel toh hiai tan i hun sak ding a, a hon gen bang in a zuih ding thil tuamtuam poimoh tamtak om ahi chih kha i thei mai a. Huaiziakin a hiai i Lamka Talk enkhattu kuapeuhmah in a hiai tua hong kigente chairman, Village Authority Khominthang akipan a i zakte peuhmah hoihtakin a zui in a kemching ni chih kha kuapeuhmah kiang i kinget ahi. I channel like, subscribe leh share na bawlsak ding in a kuapeuhmah kiang ah i kingen ahi.